Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita damang dainang sakasonang dapo sebulung. Tapa sonang maruata lamuka permingguata di minggu patilo duki pepanias. Mari di mahita siat ende huria nomor 75 ayat 1 ayat 2. Ondangi nama matasi sasude na olo marsinanda sandangan hidup sasude na dina olo midope malulu dina tora Jesus. Marhite-hite gorni debata amadot gorni anak Tuhan Yesus Kristus.
Dot guariton di purbadia nat mapalangi dot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Hehe maho marsidondang maho. Ay naroma manondangiho. Jalaha muliaun ni Jehovah bicar di atasmu. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama namarasi roha. Hudok hami mauliate tuho. Sian nasa roha nami ala di joho hami sian haholomon tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai todim nabadiai mahami asalam gaddah porsion nami. Jala asalam badia parange nami unang marlidang binan ni portibion. Asasat hami rabdot akan naporsea di guarmu. Tuhan nguluan nasora sudah. Marhite-hite anak hawolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tangihon habunga patik ni debata dihita di bagasan Ariminggon. Ima na dibuat sian Johannes bidonom ayat 20 sia songonom mado disi. Dungi ninna Yesus ba mangalusi nasida. Hapor say hamuma nasi niru ni debata. Ima ulan lomo ni rohana atong rak manggidugo mahita sia tuata. Ali Tuhan debata. Saya pargugui mahami mangulaon nahombar tupatik mi. Amin. Tapauduk jala tapaserek marwata lamanopoti dosat tanah gudangi martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di benua gijang.
pargugu naswa hatu dosan pardegam bahasa doho. Jala rodi saliling niling na do asini roham. Say marpamuati maroham dihajahaton nami. Jala say unang be ingot-ingot akka dosa nami. Ay jojod do hami mardosa marado pokok. Jala jojod do sungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalausian nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot paleson nami unang alang asin roham. Say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringat tuhasesan ni dosata. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku midah hamatean ni perjahat. Na lomodor hakku midah hamulak ni perjahat itu madikod dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Numatakas di botoho na hidup ni Tuhan Jehovah debata molo nai sonang jalama boludo tumpah ubama parangemi tung surasodi tangi honho
di sondo Tuhanku, nama sembah Tuhan. Hidup di mataku, ku sembah roh Tuhan. Rohani matu rohaku, nama Tuhan Hadiho. Tajahama epistel dihita di Ariminggon, imasian buku panurirang Yesaya, bidu 47, memuka maisian ayat 6 saat nupa pituhon. Tajahama marsikat soring. Jehovah menaugion Israel mulak sian habuangan. Alai yang gonuaing songonon dohatani Jehovah. Sitopaho ale Jakob, jalasi jadiho ale Israel. Unang ho mabiar, ai audo siluloko, nungapola hujo guarmu, au napunaho. Ai audo Jehovah debatam nabadian Israel si paluaho nungapola hulehon misir bain pandinganamu kus dot seba sikatnu. Unang homa biar aido ngammu doau para okuma pinoparmu sian habicaran jalapa bungokku ho sian hasudutan. Ganup jolma nang marpangguarkon guarku jalan nang hutopa bain hasangapakku nang hujadihon rodi nang hubain olat nido saat na atong martuado na tumangyon hatan ni debata jala nau peopsa. Amin.
maha tindak ko maha porsiat tai sona hina tindak ko dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jehova ido ama parguna suturusan nat mo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova nasa sadai iman etinubuan si Maria nagabe-gabean centon di perbadia andorak sahubuan ngatuman na bernit di pangman ni silatus na tuat tubano tudung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhur na mana itu surgo lahunul siya mendebata Jehova amanai pargona so hatu dosani disima ibana paimulak sutu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di ton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia dot diatai nam mulak mangulu so daging halak na mate dot dianguluan na suara suda amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna amanginang. Hujaha hami ma titing namasa di huriatta di bagasan mingguon minggu parjulu dung epi hanias sia Januari 2022 Yesus anak ni debata. Na parjulu sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 14 Januari 2022 mulai pukul 20 WIB niulihon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Napaduahon pilihan tujulu sesuai surat Natajalo sian Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Dung sidung jamita papungu pelean tujulu dohita bahen tupakta laho mangurupi dongata na mengalami bencana erupsi Gunung Semeru gempa bumi di NTT dohot Sulawesi Selatan nahona banjir di Tapanuli Selatan napatuluhon hamuliateon atas guarni parhalado HKBP Kebayoran Lama pasahaton hata mauliate tu sudi ruas ni huriata naung pasahaton pelean bulanan pribadi hamuliateon tok ripe diakoni dohot na asing sehingga program dohot kegiatan na adong di huriata saleleng tahun 2020 sada terlaksana dohot dengan tuhatama nama masu-masuhita saluhutna napaupaton rapot huria di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 mulai pukul 8 WIB maringanan di aula Sopo Praja lantai 2 patupaun ni huriata do rapat huria Iman Alaho menetapkan program pelayanan dohot anggaran huria tahun 2022. Pinangido tu sudi parhalado aktif ketua seksi di sudi dewan dohot utusan sian Banjar-Banjar. Alana mamereng situasi dohot perkembangan pandemi COVID-19 saunari sesuai hasil sermon parhalado utusan sian huria tiap-tiap Banjar Holland 3 halak.
palimahon. Ruas napida. Mulai sadarion Minggu sia Januari 2022 nung apidda sian huriata ima keluarga Insinyur Agus Petrus Simorakir Lunaria Boru Hasugian SN Banjar Bintaro Kodam Depsos 1903 pindah huria tu GPIB Philadelphia Bintaro paunopon sapam gereja sesuai keputusan sermon Parhalado Rabu 4 Januari 2022 nunga di jalo huriata gabe sapan garejata nai baru dengan masa pencobaan 3 bulan margoar sarwano marumur 26 tahun jalanunga berkeluarga songonima hujahon hami titingon tuhatama nama masuhita saluhutna mauliate. Saat batikina hita pasato peliat tatu hita peliat sada adot sada be uhut maret de mahita.
batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani di bata, barita nauli dihita di bagasan minggu sadarion, minggu parjolo dung Epipanias marlapatan minggu hapapatar, tarsurat do di Evangelium ni si Lukas, bidu tolu ayat 15 sahat rodi ayat 17, dohot ayat 20 sada sahat rodi ayat 22, songonon madidok disi. Managam-nagam do bangsoi, diripu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha, Kristus i ibana. Gabe dialu si Johannes manasida saluhutna, aku do tutumat didihon hamu do hotaek, alena Roma nagumogo sianau, na hurang tamado au makkar hari tali ni sipatuna, didihonon ni ido tuhamu, toddi parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran, payasonna ma pardegianna, papungonna do eme natu sopona, alai tutungonna do hurak kami tuapi nasoramitop. Alai uju tardidi na toropisa luhutna, gabe dohot ma Jesus tardidi, jala di namartangyang ibana, mukap malangit. Jadi mijur matod di perbadia tu atas namar rupa songon darapati. Jala masa masuara siya gijak songonon. Hodo anakku, haholongani, lomodoro hakku di ho ido sahatna. Shalom. Ahado kabar muna di bagasa sadarion. Ala dalam suasana tabaru dope pasahat tabi mahami sa keluarga tu sudi ruas ni uriata do perhadado. Selamat tahun baru madi hamusa luhutna. Adong gope sasagu dohot kobang layang di jabu sarohami. Jadi sederhana do bersuka cita di tahun baru. Diau siang gia manang dihamu molonunga dok sasagun doh kobang layang ngaisi besuka citai. Molo mangalak sasagun na tabuan, dang boy mekkel, dang boy makatay, sutong bersak tudongan ate. Simple. Mari berdiam diri, berdoa, bersyukur kepada Tuhan, sukacita ada di tengah-tengah kita. Donglas ni roha. Di bagasan minggu sadarion, minggu parjolo dung Epipanias, pasahatok kumat tusude, Huriani Kristus namar minggu di garejaon, dohot nama dohoti ibadah marhite live streaming, marhite upama madok songonon. Tibo ni dolok bagas ni rura, gajang ni dalan marlobi-lobi. Mangido horas mahita saluhutna tu debata, si topadaging naktodita. Habang abaroba songgop tuhau si torop, amat tade batado si leot tua, sai horas mahita di parorot, olop-olop. Si anu pamay nakita kasta boto babua de batado makkorasi hita, mangalakkas ya tahun 2020 sadai, tu tahun baru 2022. Ido banirot nakimbang ido horas makita tu debata si topa daging dohotot dita. Anggodang debata makkorasi hita tukso tamado hita mangalakka tu tahun baruon. Anggodang debata madongani hita mangguguyuh kita dang boy hita taripar tu tahun baru 2022. Luar biasa. Torok doa kadongata nunga salpu, nunga jumolo siya kita. Ragam mabayan,
sepanjang 2021 adong mayalani COVID, adong mayalani bencana alam, adong mayalani kecelakaan. Alai taboto pasti torop do nang jumolo siya kita. Hapeng hita boy mangalaka. Mar minggu di minggu parjolo dong epipanes sadario bodo pi kita. Data ma hita madok mau lihat itu Tuhan Ta'ala niyak kana masaon. Dan holan di horasi kita mangalaka siat tahun 2021 itu tahun 2022. Alai didok nakin debatado si tua horas mahita di parorot. Lapatanna mulai tanggal 1 Januari sahatu tanggal 31 Desember 2022 debata jahoba mangarorot tita. Moloidok parorot na burju na takas berbeda siap parorot zaman nuaing ate. Parorot zaman nuaing main HP ipaso budak danak nerorot na. Ale yang go debata parorot si tutu na burju. Sude hapor luatta si numon si panganon kiamanatta dijaga di bata. Dakkolan di patari par kita siat tahun 2021 alai di parorot kita, dijaga kita, dikawal kita. Alai atik pede bata marorot kita. Atik pede bata makoras kita, sotung langgus kita. Ikut displido pi kita. Rodo pe mangaga-aga hamaguani ima COVID. Sapulusiai varian Omikron ni naguarna. Luar biasa do penyebaranna. Holan masai di Wisma Atlet pitor mangararati do, mangararati. Di baheni debatado memang menjaga hita, makaul hita. Laho melindungi hita, tunggogoni debatado alai sotung langgus hita. Disiplin hita tetap. Protokol kesehatan tetap terjaga. Sotung marmiam-miap kita. Sotung ta uji Tuhan. Memang luar biasa do Tuhan pargogona suatu dosan. Dan adong na mengatasi kuasa ni debata. Mame metudo COVID anggo di debata. Ale sotung langgus kita. Hapor siau dohok do disiplin hidup. Termasuk do hapor siau disiplin hidup. Mencegah taat protokol kesehatan di baik pamaretta noni saya di suara si Jokowi noni hati-hati nalai langgus do jolmai pitor mangararati 3 hari sebelum Rusia Singapura masa di Wisma Atlet ngasai di dok si Jokowi hati-hati sudah dekat nin alai langgus do bangsoi ya masa mari kita jaga molohona kita dada naso margugudu marhuaso di batas sutaro aina sugugudu Tuhan hona kopi tau sutuk tarok songoni gugudu Tuhan alai tajaga imun mumpung di kopi ton tajaga hati-hati tadi akaparati-hati diorom muruneng hehe hati-hati jaga kopi inna hita tabus hati-hati alari tinggi dongatta nek tajanggula tahan kopi sutung bersak anon tajaga putih. Na berjuat Tuhan. Ileot di hita na hajit alailas di siru hita marsiacar. Buaro hita cara hidup. Selama ini kita begitu tidak teratur hidup. Lomo-lomot tak ada. Talangi sulit. Apa yang mabesahid. Alani iso tung muruk kita. Molo masa. Didok nakit dihorasi kita. Laos di parorot kita. Wih, natabuan nati. Taingok do petiki poso-poso hita ti dirorok buti. Dia. Songoni ma Tuhan ni marorot kita. Burjuk luar biasa. Alani tamaro hita marlas ni roha marulupulup sadario. Tapuji ma Tuhan tai. Huria ni Kristus na hinaholongan. Luar biasa nakip pangaramoti Tuhani aleadong gupino balgesiani. Alasan marlas ni roha marulupulup hita ubal gesia sudah nak kiboh hita taripar ngamar sarpua dong atale boy hita taripar sehat hita sahatun waing ali adong kupeno balga sini si halasonot si dohota malawit mauliate ahamai
dilehon anakna nasasadai ima Yesus Kristus. Yesus anak ni debata. Adorak so hupadar jamito lubi bagas taleo joti kita sada 2 menit mamereng ngai parade selaita diputar maju video satok kidak sampai 2 menit ate. Tarengot tu Yesus anak ni debata. Sudah bisa diputar? Cargasian video nakin hasadaun ni debata do Yesus Kristus nakto di perbadia. Ido bana di hati dakon di konvensi di HGBP ruasna do parhaladona porsea di debata ama ima debata Jehovah di Yesus Kristus ima debata anak doho di todi perbadia ima debata todi. Kita porsea di debata sitolu sadai. Sadado amai dohot anahi. Aku satu dengan Bapa ninna Yesus. Napa dua honarong disinakin. Yesus anak Allah bukan berarti Allah seperti perempuan yang melahirkan. Ido bana suku-suku naubalga ahadori kotna jamita Yesus anak ni debata dungnunga lobi 160 tahun 3 bulan marjamita padita Jerman di Tano Batak nunga lobi 160 tahun 3 bulan masa dari on ngamar jamita padita Jerman mado Yesus anak ni debata ahari kotna di sadario di minggu parjolo dung epipanes ikut jamita honoton Yesus anak ni debata dangne yang maka tidak ko Yesus anak ni debata ala jolma di portibo memakai pikiran nunga tertakup naotoi adonggo naoto berkeliaran di YouTube nama dok tahu nggak nina iboto hamudo halahi madok Yesus anak ni debata bolu dihita Isa Almasih ini. Kalau mereka mengatakan Yesus adalah anak Allah, molidok nasida Yesus anak ni debata, berarti Allah beranak. Jika Allah beranak, siapa bidan dan nina? Victor Mekkel mamuseng nama begi hudok turung aku narap manotip tabba naoto niku. Sisa halak nakido naoto, aleduk tabba gudang Mekkel tabba naoto niku. Ai dipikir do boleh do Yesus anak ni debata nama ranak ko debata dah di hata gorik hata Junani di do uhiosmu kata uhios anak tidak pernah itu dikenakan kepada manusia dak dipakai hata uhios tu anak ni jolma manusia
Tetapi uhios hanya dipakai kepada Yesus Kristus sebagai anak Allah. Berarti bukan hubungan daging, tetapi hubungan roh. Ai didok do gabe-gabe yamma siat tod di purbadia. Idu tahat tidak kon. Na gabe-gabe ya sian tod di purbadia dak sejolma. Idu dang dipakai jolma tu jolma uhios. Hata ahar dipakai anak tu jolma. Geneos idu dipakai. Di hata Yunani sian Bibel berbahasa perjanjian lama berbahasa Yunani Septuaginta kata anak keturunan boleh dok omma poparani si Abraham dan dipakai uhios di sini tapi dipakai geneas atau geneos lapatanna idok takas do tajaha sehari tapil hojo ayat 27 coba ditampilkan ayat 23 ayat 22 Coba tampilkan ayat 22 dari teks kita tadi Lukas supaya sudah kita macah. Ordo intini jamitata. Coba udah? Sada dua tolu. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho luar biasa. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Dada ala panidangun ni jol mau benar porsia hita Yesus anak ni di bata. Dang. So sedang adok sada pe mengakui Yesus anak ni di bata. Yesus anak ni di bata. Dada ala na jamita una kabar jamita benar porsia hita Yesus anak ni di bata. Dang. Memang Yesus anak ni di bata. Alaniaha. Debata sadiri do maka tidak kondisian langit. Bukan manusia yang bersaksi. Debata sadiri do madok. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Omma hatahot waka pempiknai. Bahwa bukan manusia yang membuat Yesus menjadi anak Allah. Tetapi Allah sendiri yang menyatakan dirinya. Papa terdirina di bagasa Yesus Kristus itu. Debata sadiri do maka tidakon porsea mahita. Yesus anak ni debata. Molo didok Yesus anak ni debata. Ahamai pola bonot tatu jawa saunang rugi hita romar minggu sederio. Parjolo molo didok Yesus anak ni debata na parjolo tatadda mataboto ma tumpa tardo holong ni rohani debata. Diusehot tu portibion alani holong Yohanes tulis sa pronomahe dok disi ai songonodo holong ni rohani debata mida portibion pola do anak na nasa sade di lehon asa unang mago ganup na porsia di bana asa luar biasa ai songonodo holong ni rohani debata tadda ni holong ni rohani debata do dihita jolma ubana didok Yesus anak ni dibata. Di leon anak nana sasadai. Arga hita. Jambruk donong marga nang portibion. Tidak berarti apa-apa. Alani dok didirita. Dok tu jolmai. Arga situ tu duau di jodoh ni dibata. So tuk tabaik kita marlea. Sangap do hita di bait Tuhani. Di lehon holong na. So tu ngarok karak na setuki di awal tahun do ate. Kuberek sian wajahmu aka wajah-wajah berkah do hida. Senyummu pe senyum-senyum berkah do. Tadana las dorohat. Tadana nungata jalo Yesusi. Marhite pesta Nataliate. Ngatubu be Yesus dijabutta, ngatubu be Yesus dirohata, ido banna wajah-wajah cerah, memancar inner beauty sa kita. Daktar tuhori, moluk tatuhor pe akka makeup na margat tabangido tabayar artis makeup artis tabayar sampai 40 juta noni dang marlakwi moloro siya bagas. Ima ala tatadda Yesus si palua hita. Na parjolo tatadda ma Yesus ima hapataran ni holong ni debata.
Luar biasa. Ai songono do holong ni rohani di batai. Iu sehon holong ngai. Buhap. Jala adil. Molo jolma dang adil mabek kolong. Marhasiat do jolma. Ala yang Tuhani di usehon adil. Sude asal na olo majaro rap di leho. Holong nai di leho di kita. Omna parjur. Napa dua hobolidok Yesus anak di bata ahamana neng dohonon na disi. Molo didok Yesus anak ni di bata napa dua hotatadama hita haholongan ni di bata. Hita gabe akka anak ni di bata. Ala ni Yesus tolong ditampilkan dulu. Dari Yohanes 15, hello, jangan marangan-angan. Yohanes 15, asataboto luar biasa do jamita sadarionate. Ayat 14 sampai 17 ditampilkan dulu. Yohanes 15 asatajaha. Nunga? Ayat 14 baru sampai 17. Perjolo may 14. Tajaha manunga? 15 do berengi. Ayah harus pedi do. Yohanes 15. Bibel nama. Oke. Tajaha ma. Sipata olo do ngadat ahonin tan ahonate. Ayat 14 sahatu ayat 17 tajaha ma. Sada dua tulu. Ale-aleku mahamu, molo diulahamu, nahu patikon itu hamu, ayat 15. Dang huguari behamu anak somang, aidang diboto anak somang na niula ni dukna, ale-ale do hamu hudok, ay nunga hupabotohot tu hamu saluhutna, na hubegesi adama, ayat 16. Dada hamu mamilitau, ahudo mamilitamu, jala hupadiri hamu, asalau hamu matparbue, jala asamian parbue munai asa dilehot tuhamu nasa si pangidomuna sia namai marhite-hite guaru 17 omma hupatikko tuhamu masih haholongan mahamu luar biasa dang be anak somak kita alai nunga gabe ale-ale ni Yesus ala ale-ale ni Yesus kita gabe doho mahita targoar akka anak ni debata luar biasa. Dari diangkat kita gabi anak di jolma, luar biasa sukacita. Berita bereng di tempat yayasan yatim piatu ada orang tua datang, ini mau kuadopsi tapi merijahi karena mau diadopsi menjadi anak angkat. HPO kita debatasa diri mengain hita gabi anakna, anak konna hita. Alani Yesus anak ni dibata. Gabi ali-ali na hita. Molonung ali-ali hita gabi dohot. Sederhana. Hiado tabereng, hiado tadok, boloro anak kota tiki SMA tujabu. Ibu dongan. Roma dongan mado. Selamat siang tante. Jangan bilang tante. Jangan tante bilang. Inong dokon. Ay dongan ni anak kodohonin. Luar biasa. Natabuah bigo semua. Jangan panggil saya tante. Panggil saya mama. Seperti anak saya memanggil mama. Luar biasa. Alani Yesus do banai dok kita gabe akka anak konna hita. Diurupi pemain musik. Siap-siap kita. Buku ede nomor 452. Asataboto arganai hita di debata. Tolong tampilkan buku ND 492. Dibantu song leader. Buku ND 492. Ibana
saya ganggu rohatta. Molo lagi sulit dokon anak konna duau. Molo anak kon di debatado hitara ni Jesus besi habiarat. Ay nga dileo Jesus ni hita Immanuel dongatta ma debata. Besi habiarat ta bono dongatta debata. Memang susah donuang isi madok naso susah. Gari pengusaha berat kelas kakak nuang mengeluh. Hola diumu posianis balgani penambahan gaji mangangguhi aka pengusaha di DKI. Ay nabuado si Anison. Saya ada koma persepes ubui naik nih. Memang susah donuang isi madok naso susah. Alay sutuk saya mangangguhi ta margudokpok kita gabi saya gale-gale hita molo susah una dohonot tama anak konna dua namora tutu hepeng sere perak sude napuna debatado molo debatado napunai basa tu artai hita saya mangadu tu debatama hita mangadu ido na para dehodi hita ido nakin anak konna duau di bait Tuhan Yesus anak konna dua. Molo tajakko Yesus anak debata hamoraon ni debata dibuan habisuhon ni debata dibuan sebanu gijagi. Ai di Yesus masuk debatar hadirion ni debata. Jadi halak nama jakko Yesus margogo may mana tiki gale dak sombong tiki ibana dang say sombong. Maka orang yang mengakui nama ngokuho Yesus anak ni debata tiki susah tetap margogo tinggang alay jongjong ala taboto debatado menjaga kita mengamankan kita para disudi alay disuruh kita mangula kita jolma alayang go jadina di debata doi manguda mahita anggo jadina debata tado ngahula hobbe Tuhan ko jadina ngahu hilala noni mulai 2010 sia burjuni Tuhan bersaksi ya na burjuat Tuhan hamu pe iko bersaksi dok kamu anak konna dua ala nunga hujakon Yesus si baduai. Na terakhir. Ahama si bonot tu jauh bertarok Yesus anak ni debata. Hata perpulisian Yohanes tolu saproni. Idok disi asa unang mago ganup na porsia di bana asa ima tauan. Dang mago behita na porsia tu Yesus. Portibion hamagoad doang go sakap na. Buhama sa tangis halak Kristen ido sakap ni Portibion. Buhama sa tersinggung halak Kristen ido sakap ni Portibion. Buhama sa marlea hita akan aporsia tu Yesus ido sakap ni Portibion. Alay di dok barita na uli. Asa unang mago ganup na porsia di bana. Asa hangoduan sa liling-nililing. Omma na tuluon ipola tabot jauh. Suku-suku narga. Aha masih udauta. Songot tada nang majako Yesus anak ini bata. Si udah honota ima marserep ni roha songot si Yohanes berdiri. Luar biasa. Gari makar hari dalini si patuna dang berarti si Yohanes madok lo bisa katoban do piau. Hatoban tamado pe pembantu membuka sepatu tuannya. Alay si Yohanes madok gari makar hari tadi si batuna dakta mau daula mahasereponi. Amin martang yang mahita. Debata Jehovah amani Yesus Kristus amanami si tutuk nung hujak ko kami Yesus di bagasan nguru nami iba nama dongan nami mangalakka di bagasan tot di parbadia alani debata mauliate burjunaiho ipatari parhoha misalnya tahun 2020 sadai mangalakka
nunga siari kami mangalakka di tahun 2022 dohonon nami mauliate ma Tuhan ala di horasi ho kami jala Panginoon nami di bagasa sadarion di minggu parjolo dung epipaneson di napapatar ho di rim marhite Yesus Kristus anak mi dohonon nami parorok mahami Tuhan sahat tu tanggal 30 Desemberi mengagaga don wain kopi 10 sia varian Omikron alai dohonon nami dang mabiar kami alai disiplin do kami menaati protokol kesehatan ikon jagaon nami do diri nami asa unang mago kami ido tadda ni haporsion nami tuho Tuhan alani pangidon nami ramoti mahami lumubi akka opung nami nama cerentan ono 10 tahun tu gijang macerentan tu COVID-19 sia lumubi Omikron dido akka ahli Tuhan begitu cepat penyebarannya alai dohonon nami anak komu dohami alani Tuhan rorot mahami jaga mahami ramoti mahami dina mangalakka 2022 asabui hudalani hami di bagasan pos ni roha ali Tuhan de batanami loas mahami mulak marulupuluk marlas ni roha ala nunga hutad dahami hodo nama narihon dihami si panganon sinumon parabito sulit hodo na paradihon holad disuruh kami mangula ale yang bujadina di hodo Tuhan ido hutio pami takas diha porsion nami alani Tuhan hasangapum madiho jala ulup-ulup madiho upasahat tami matang yang nami secara khusus sedarion di rapot huria homa Tuhan nama dongani uluan di huria nami padita resort padita je prisiti daur kadongan na parhalado laho manguluhon rapoti asaboi di peakon ahado siulaon ni huriam manipat tahun 2022 partodi homa mangaleo sahala di naposong uluan nami songonia kaparhalado asa bisuk na sida mangait dia manarumikot di masa-masa suliton di kebiasaan baru nama sanuaing akka dia manarumikot ima sisari honon nami manipat tahun 2022 tuhoma hupasahat tami Tuhan nang akadongan nami na di bagasa parukilon dongan nami na marsitaonon di NTT songoni di Sulawesi songoni di Tapanuli Selatan lumubi makadongan nami na marsitaonon di erupsi alani Gunung Semeru Tuhan jala sadarion patupaon ni huriam patu papelean saibuk marohanami Tuhan manupahi ulaoni asa denggan pakionnya kadongan nami namar sitaunoni Tuhan memang di masa-masa sulit do parekonomen namin waing alai huboto kami dao ususa do kadongan namin waing alania kabencanai sehoma mangalihon rohana takas di kami manupahi marhite peleani Tuhan tuhoma hupasa tami nang kadongan nami namar sahit nadong di rumah sakit ina nami nyonya situa empasaribu inang boru sitopur naung operasi pemasangan ring say ganggu rohana galei bana Tuhan papos rohana asa silang mi ditiop asa say tuho si malolong na nagpartodion na manatap tuho asa takas ditadayna nami i Tuhan pabuwa bugang mido na pamalupon asiroham Tuhan say pamalum ma ina nami asa boy rak marsaur kami dia katikin naneng roh nangakadongan nami na pemulihan di bagasna inang Erika Boru Purba situa MH si Ombing nyonya si Cabat
inang boru silalahi, Edward Simbolon, Nyonya Naibaho Rasuna Said boru Simbolon, Mangiring Sidney Tua Sitindaon, Nyonya M. Tambunan boru Simajutak, Situa Edward M. Tambunan, Dr. Anus Iwan BM Tampubolon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Dohot Inang Nyonya Butar-Butar, Saur Mardelina boru Sirait, Dulo Manasida di Banuk Bagas Nasida B, Asaboy Nasida Margogo, Molo Saiditea Dope Sahit Nai, Alay Leom Mahamadumun, Asaboy Rak Marlas ni Roha kami. Alani Tuhan, Tuho mahupeleho kami, saluhut na ibadah nami sa darion. Pasu-pasu mahami mulak, mabuha barita las ni Roha pabuha. Jesus do anak ni debata. Amen. Tapapungu mapeleata, marede hita siya bukwede nomor 74, mamuka siyan ayat sada. Salmo puji
ma peliata tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut sila lehon nadinggan, dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehon mituhami pelian nami tuho, say jalo may gabiwap na khusus di jolom. Paso-paso may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati buluhon harajaw mo dito nga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silolehom mituhami, asalam girgirhami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata aman yakka hati urun haroroan yakka dengan basa na mauli utus mauliati rohanami to ala di papatar hoholong dohot asini roham marhite sian pangalehommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jolma humokopami huidahami sian godang ni holong ni roham dang na hasuhata bidang na dohok gacangna dang na tardodo bagasna jaladang na tardungdung tibona, oppe pujon nami maho ala di pabisar ho barita nauli tuhami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si roham sodangi mahami leho matodim, pati urhon rohanami, asa torang huidahami, habal gaumu doho panodang nasiak koi. Saya leho matuhami tu, saya leho mahami tu anakmu, bahen upani halau jaonna, ala natinaon na hangaluton humokopami, asa masohot kami mangulahod dosa, asa burjuk jala daulat kami marroha, pabuwa mauliate ni rohanami. Say sungguli mahuriam, asa olo mangalehor rohana, dohot artanabi bahes silua tu anakmu Tuhan Yesus, Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu, dohot parugamo na asing, asa marrongom na sidaro, madapot to panodang nang bisari. Saya lehon hiras ni roha tu akapar barita nauli. Asa hatok rarak barita nauli tu ganup huta di tanoon. Saya lehon hapis tarasya ko tu akapanggonggomi. Doho tu akaraja, tu akasuruan na pinabakitna. Asa dohot na sida pati urhod dalan di barita nauli. Saya patuduk marohana sida. Asa rap hami. Manguloi paretta ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu say saut malomoni roham. Di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan. Namar dosa tuhami. Unang kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma paso-paso siatur debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mako. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho.
Sai didopakon Tuhan de batama buhina Tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Huriani Kristus, namar minggu di garejaon, dohot akaruas, namar minggu di bagas namar hite live streaming, parhalado ni huriata pasahaton, selamat hari minggu, horas madihita saluhutna. Horas. Tuhan Yesus memberkati.